Karomar Bienglong, Pinilam Bazan Kelo, Ilatum Karbi Bienglong, and Kechethang klong, Lunsepo, Mate Cheparjan Abangphu, akehai, Bijoy Lekthe, Alangli pan ong dungtum, Alangli Cheparjan video kelak benar nising samang dopik, Mate Alangli kiluna lunjir setame, ong dungtum, Karzubang doik pik non pon setame. Lasi Labangso Lamazan pangking Chepranan tum, Bijoy Lekthe panan nising samnai, Cheparjan Abangphu, Mate Singar pute, Nanton Labangso Lamazan pon, Lana pinino, Totante pinike, Alangli success, Ilatum Karbi, Lamarjan long Cheparjan don an, aphuthak le Labangso, Lamazan penitum lang iglonang, Totante, Bijoy le start iglonang. Akehai Bijoy Lekthe alangli ke inut Lunsepo mate Cheparjan Abangphu alangli phan astam la